Bu жер кимишиндир өте қымбат негативлердің астында қалатын жер шығар, бірақ кімлер шындыр бұл жер көзіне пул болып көрінеді, доллар болып көрінеді. Яғни олар кімлер? Іспілер мен адамдар. Бұл тарепте үлкен сити құрылып отырды. 108 тагитак зор аймақ. Сонша дом салынып отыр, демек бұл жерден недір керек болады, өзіне жараса жақсы бизнес түрлеріне имарат көтеру керек болады. Бұны таба алмай жүргендер қанша, бағасын айтпаймыз, өзі іспер мен адам, пұлы бар адам қоңырау етіп сұрайды. Мінекей, және бір пұлы, пұл тауып тұратын имаратлардың үлкен бір комплексі сатуға қойылған. Бұған қосып сатылады, ямаса бұл бөлек артта қалған жер орын. Бөлек сатылады. 225 метр квадратлы. Сондай жақсы кузбной. Хаме заты менен тек ұста келіп жұмысын басылай береді. Неке барлық қолайлықтар жаратылған. Ұсталар шында шай ішу, ауқатлану, офис үшін. Мен білмеймін Нөксте неше жерде бар екенін, бірақ мынандай аппарат финский робот, hem de арнаулы сварка аппараты, өзі точно диагоналларын, хәме затларын, амортизаторлар, любой жыпырылып қаған машинада да пакет қылып шығару имканиятын үшін осы аппарат керек екен. Сондай сварка аппаратлары, барлық имканиятлар жаратылған, компрессорлар, дрейлер, болгарка, хәме-хәмесі қалады сол жерде. Бұл тарепте болса сондай зор краска сушилкасы бар екен, яғни машиналарыңыз боялған уақытта сапалы жақсы шыға қояды. Сондай ойланып көрсе болатын проектілердің бірі. Көпшілік өткізіп жіберіп үлгерді, бірақ эксперимент адамдар өткермей көріп отырыпты деп ойлайма. Менімше эксперименттікке қызығатын hem de менің видеоларымды жақсы көретін адамдар. Бұл тарепте болса Турмыста хостел бар, и екі этажлы времянка. Бұны да қосып мейманхана қылып жіберсе болады. Бұл тарепте не бар? Бұл тарепте осындай бір бөлмесі болады. Бұл тарепте бассейн, парной, әме заты бар екен. Неке, бір қатар ислеу, ремонтлау жұмыслары керек әлбетте. Сондай, сондай. Мейманхана бизнесі әме дәуірде де ахметлі бизнеслардың бірі. Мейманхана ашып, кешкім суаққа шекем банкрот болмаған, болмайдан. Бұл үлкен бір бөлімі хладовка есабында тұрыпты. Бұл хостелдің біріншісі санузел, хамде бір бөлмесі. Бұл екіншісі, бұнда да неке санузел несі бар. Бұл тарепте үшіншісі. Ол сен көрініп болмайды, кеш түсіп кетті. Майлы әрекетленеміз, алдыға басамыз. Екі этажлы имараттың неке бұл тарепте сондай бір бөлімі бар, хамде бұл тарепте бассейн, хамде басқасы. Бұл тарепте де сондай бөлмесі бар. Екінші этажына көтерілеміз. Айттым ба, айтпадым ба, 108-де Infinity мойкының қасында жүріппіз. Бір бөлме, хамде бір бөлме. Екінші бөлмесі. Жәмі үш каналы, екі этажлы типа времянка. Сол. Менімше асты үсті хамесін қосылып
hostel kıl jiberse boladı. Arzan bakadağı hostellarga talap bar, nükste makler sıfatında aytam, har künü 4-5 günge, bir hafta 10 günge sorap bir neşe adamlar müracaat etedir neki. 108 Infinity Автомойка автосервис hamde sunday hostel imaratı 17 sotik yer plan hames kosulup bahas kelsimli 90 kodu menen 591 27 77 nomerine baylansu arkalı siz osu komplekste hamde yer orunda özüngizdiki kılıp aluu imkaniyatlarını körüp çıgasızlar. Videonu sizler menen tanışlarımızga tasap koyuğa ötünüş etemiz. Olardı belgilep ketuudu, olarga videonu tasap koyuudu soranıp kalamız. Maklerin Ukus kanalını baklap baruuda devam edin. Sizlerge har türlü imaratlardı, har türlü obyektlerdi har kün usunamız. Keyingi postlarda görüşkençe sağ salamat bolunuzlar.